Fa wallahi alladhi la ilaha ghayruh. Na ibt ko Allah a tig iyan a skaniyan so Tuhan a isaisa. Miyakabagbag rasapa. So pd ko manga ulama na tig iran a giya na katharo o Abdullah ibn Mas'ud, inisompat iyan ko katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ogaid a tig o kadaklan o manga ulama na aya korek na sompat dn aya ko katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboti niyo aya, kagiya sensitive ron ai angkaya kaposan a hadith. Ibt ko Allah a tig o Nabi a skaniyan so Tuhan a isaisa. Ka so isa rkano na khapakay a dii nggalbk sa galbk a ipkasorga. Langon a galbk a ipkasorga. Lagid angkaya galbk tano. Oriyan iyan a tig iyan, taman a tig iyan sa aya bo a pagltan iran ago giyangkoto a sorga na dhira'. Ha? Isa ka barokam. Da masarpa. Na koman iyan a sorga. Opama na magaan matay, anda i kapatay niyan na roo miyakokom, atawa pkasorga atawa ka pkanaraka. Ka anda i kapatay ngka na roo miyakokom o antonaa i kalombogan ka sa alongan a maori. Ka innamal a'malu bil khawatim. Innamal a'malu bil khawatim. Aya pagilay ko manga galbk na sa pkhaposan. Sii ko tnday o kaoyagoyag iyan na dii nggalbk sa mapiya a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala a ipkasold sa sorga. Oriyan iyan na kagiya ko magaan dn matay, fayasbiqu alayhil kitab. Na pmaday ron so koris a minisorat sii ko kitab. Na makapnggalbk a tig iyan sa galbk a ipkasold sa naraka, na roo ko mapakapatay na pkasold sa naraka. Margn aya sabotan, andamanaya oto? Ati di ta dn rasarasay na misosorat ko pkanaraka ta, oriyan iyan na amay ko magaan ta dn matay na pkanaraka ta bo. Di margn saya sabotan. Kasoyan tano. So opama na tig iyan so isa rkano na di manopatay nggalbk sa langon a dosa, pitibarang a dosa a ipkanaraka. Oriyan iyan na pmaday ron so kitab a giyoto so koris iyan na makapnggalbk sa ipkasorga na pkasorga. Giya i sabap a madakl a kiyalibogan. Tanto a margn a sabotan. So manga Jabriya na tig iran a ati misosorat bo a di na. Ino ka pn di nggalbk? Ati miyarasarasay ka na amay ko magaan ka dn matay na makapnggalbk ka bo sa kowan sabap sa misosorat a pkanaraka ka, misosorat a. Di. Ska a manosiya na so dii ngka kanggalbk sa langon a simba a ipkasorga na asar a ikhlas ko Allah subhanahu wa ta'ala, na roo ka niyan dn kowai sa napas sa angkoto a galbk ka a mapiya. Ogaid na go pn ka dii nggalbk sa manga galbk a ipkasorga na kna ba ngka kaikhlas ko Allah subhanahu wa ta'ala, na di ka dn makasold sa sorga. Ka kna ba oto ikhlas. Na onda a kidawa ngka, na amay ko magaan ka dn matay na makapnggalbk ka sa marayag a ikadosa ngka, na roo ka dn gawma a kapatay na pkanaraka ka. Antonaa i dalil anan? Miyaaloy ko ikadowa a hadith a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa innar rajula la ya'malu bi'amali ahlil jannati fima yabdu linnas wa huwa min ahlin nar. Mataan-mataan a tig o Allah a adn a mama a dii nggalbk sa galbk a ipkasorga sii ko kapkhailaya on o madakl a taw. Takin o ba a skaniyan na min ahlin nar, taw ko naraka jahannam. Ino oto? Kagiya da niyan kapagikhlasi so galbk iyan a mapiya. Giyoto so pitharo tano a innamal a'malu binniyat. Sii ko miyaona a hadith. Sa aya maana o lalag na giyangkoto a manosiya a dii ndokaw nggalbk sa manga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, na go poon iyan di misosongkad so galbk iyan sii ko okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Odi na di niyan kaikhlasan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka kataw oto sa naraka. Apiya pn aya kapkhailaya on o madakl a taw, na tanto a mala i simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pananggilaan tano anan. Giyangkaya hadith na miyakadakdakl a manga taw a marata a kiyasabota iran. Na inantap iran so Allah sa marata. Ka tig iran a siya na so Allah aya salakaw, di ta dn maroma sa aya somimba. Na pkanaraka ta bo. Di. Mataan o kaporo o Allah. Ka sadn sa maniniyat ka ko galbk ka, na khakowa ngka dn oto. Panipatay ka dn nggalbk sa mapiya, na o kaikhlasi ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na di ka dn tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ka niyan kowai sa napas sii sangkoto a mapiya a galbk. Ogaid na giyangkoto a manga taw a siyopak iran so kabaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago da iran kaniyati so manga galbk iran, na siran i manga taw a miyokadokon nggalbk sa mapiya, takin o ba da ba iran on bagian sa alongan a maori. Miyakaisa, sii ko, miyakaisa na gomiyobat so Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyakitidawa siran ko manga kapir. Adn a sakataw a mama a tanto dn o matgas i katidawa. Tanto Tanto niyan a piyakapasangan so manga kapir. Madakl a miyapatay niyan kiran. Na mataan o miyabilib so manga sahaba, taman sa miyatharo iran ko Nabi. Sii giyoto a tig iran a fulan i titho a miyangangawid sangkai niyan katidawa. Tanto niyan a piyakapasangan angkai niyan manga kopar. Aya bo inismbag kiran o Nabi, "Huwa min ahlin nar." Giyanan a tig iyan a mama na taw sa naraka. Jihad fi sabilillah a pd o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kiyokom o Nabi sa taw sa naraka. Kagiya miyatharo on o Jibril. So Nabi na kna ba pngantok sa migagayb a. Ogaid na miniwahi on oto o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa oto a oras. "Huwa min ahlin nar," a tig o Nabi. Miyamamsa so manga sahaba na so sakataw kiran na pitondog iyan sa giyoto. Oto na mada i sabap. Na kagiya ko matid na di katidawa. Na di tonogan iyan giyoto siya giyoto. Na miyailay niyan na miyasogat a pana. Na kagiya ko masogat a pana na di niyan kabaya o ba maangad. Lagid o miyabadrip sa ginawa niyan, na iniskd iyan so pdang iyan na siyarag iyan on a lawas iyan na lomiyambas sa likod iyan. Miyagagd. Min ahlin nar. Na lagid oto. Pkhamasaan o madakl a taw a di nggalbk sa mapiya ka ba adn a lawan a angkoto a jihad fi sabilillah. Na kagiya ko phatay dn. Ay bo pagltan iran ago so sorga. Na isa-isa ka barokan. Na miyagagd. Miyakanggalbk sa galbk a ipkanaraka na miyaolog sa naraka jahannam. Adn pman a mama a pd ko manga Ansar a tanto dn a marata a mama, baradosa, ago pphangalangan iyan so da'wa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pphangalangan iyan so Islam ko kapakaborantaw niyan. Na kagiya ko maoma so kaptidawa sa Uhud, na tiyawfiqan o Allah na miyakaparatiyaya. Miyakaparatiyaya. Piyaratiyaya niyan so Allah. Da dn pakitokaw na miyonot ko manga Muslim sa kiyatidawa sa Uhud. Kagiya ko di plobaan so miyamatay na miyatoon iran siya giyoto a maangl a mibebetad. Tig o manga sahaba, ino kasi makaoma? Kagiya kilala iran a marata a mama. Ba inabang ka matag so manga tonganay ngka, ba katotonganay a kiyapakaoma ngka sii, atawa ka kiyapag-Islam ka. Babaya ka ko Islam. Tig iyan a miyakaoma ako sii ka babaya ko Islam ago lindingan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pero aniyo a tig iyan ko Nabi a pzalamn akn. Na roo dn a miyaoma o kapatay na pizaksian o Nabi sallallahu alaihi wasallam a skaniyan a taw. Miyasahid. Lagid oto. Ino tano di pmanamani a manga ginawa tano ago di tano pmanamanan angkaya a manga taw a manga darowaka. Ka so kaoriyan ko galbk na aya tano di katawan. Ska, na panamatamar ingka a di ka dn mapokas sa maito bo sii ko mapiya a galbk. Ka go poon aya kapantag rka a kapatay na sii ka mapapantag sa angkoto a rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala na kanogon iyan so mapiya a miyanggalbk. Ka innamal a'malu bil khawatim. Aya bo pagilayn ko manga galbk sa pkaoriyan on.